Syalom, selamat wari Minggu man banta kerina perpulungen si ihamati kami dingen si ikelengi kami i bas Tuhan. Meriah ukurta i bas kita ibereken Tuhan sada kesempaten. Radu ras ka kita ersikap guna merenungken Kata Dibata si menjadi perenungen i bas minggu enda. Minggu tanggal 15 Juni 2025. I ja i bas minggu tanggal 15 Juni enda, bengket kita ku bas Minggu Trinitatis, artina Dibata si Telu Sada. I bas kita mempersiapken dirita i bas perenungen enda, Kata Dibata sebagai palas perenungen kari ipeseh kami, tapi sebelumna mari sipindo gegeh man Tuhan, ras kita ertoto. Ipuji isembah kami Kam, o Tuhan, si jadi pematang kegeluhen kami si tuhu-tuhu. Ersikap me enda kami, Bapa, i bas perenungen Kata Dibata guna menyongsong ibadah wari Minggu enda. Ajari kal kami, Tuhan, pengasup kami erpengangkan gelah KataNdu e jadi perayaken kami nggeluh i bas ncibalken ras ndalanken i bas kegeluhen kami. I bas keleng ate Tuhan, kami ertoto ras erpengendes ku lebe-lebeNdu. Amen. Perpulungen kekelengen kami, i bas wari Minggu enda si menjadi invokasiota. O Israel, ingetlah enda, maka Tuhan si sada e kap ngenca Dibatanta. Ulangen pasal 6 ayat 4. Si menjadi ogenta, Kitab Heber 1 ayat 1 seh 3, janah si menjadi bahan renungen ayat Alkitabna, Yohanes 14 ayat 15 seh ku bas ayat 20. Kata enda iogeken kami man banta kerina. Yohanes pasal 14 ayat 15 seh 20, bagenda katana, "Adi keleng atendu Aku, ikutkenlah pedah-pedahKu. Kupindoken me man BapangKu gelah isuruhNa Penampat si deban man bandu, e me Kesah si naksiken kebenaren kerna Dibata, gelah itemaniNa kam rasa lalap. Doni enda la ngasup ngaloken Ia sebab la Ia idah doni enda, dingen la itandaina. Tapi kam itandaindu Ia sebab Ia ras kam, janah kam ringan bas Ia. Labo kam Kutadingken melumang, reh nge Aku mulihken ndahi kam. Kentisik nari lanai bo Aku idah doni enda. Tapi kam idahndu nge Aku janah perbahan Aku nggeluh, kam pe nggeluh me. I bas wari e pagi, ietehndu me maka Aku ersada ras Bapa, janah kam ersada ras Aku, bage pe Aku ersada ras kam." Enda me Kata Dibata si iogeken kami, si menjadi palas perenungenta i bas wari Minggu enda. Mejuah-juah ras syalom man banta kerina. Selamat hari Minggu kekelengen kami i bas Tuhan. Tema i bas wari Minggu enda ibereken man banta e me kap, nandai Dibata si Telu Sada. I bas keleng ate Tuhan Dibata, mejuah-juah nande bapa turang ras senina man banta kerina. Selaku tinepa Dibata, tentu kita enda ibabai uga makana payo penandaita Dibata si Telu Sada e. E maka minggu enda igelari Minggu Trinitatis. Ertina i bas minggu enda, gereja iarapken ngenen ras ngejapken keleng ate ras pengarak-ngarak Dibata si Telu Sada, e me Dibata Bapa, Anak, ras Kesah Si Badia. Keleng ate Dibata e enggo teridah arah Dibata nepa doni enda, ras isina seh ku karya keselamaten arah Tuhanta Yesus Kristus, ras bage pe penemani Kesah Si Badia seh ku pendungi jaman. Salah sada padan Dibata e me mereken tinepaNa si tuhu-tuhu mehuli. Enda menjadi sada bukti kita engkelengi Dibata ras pe ngataken bujur man baNa si enggo njadiken sinasana mereken kegeluhen man banta kerina. E maka, i bas kita memasuki perenungen Kata Dibata enda, adi si pepayo Yohanes pasal 14 ayat 15 seh 20, enda sibagi ku bas lima bagin. Si pemena, adi si pepayo i bas ayat 15. I jenda ngerana kerna kekelengen. Adi keleng ateta man Yesus si enggo mereken kegeluhenNa man banta, enda harus sicidahken patuh kita ngikutken perentahNa. Em buktina keleng ateta nandangi kai si ilakokenNa, ras pe kita mengimani terhadap karya keselamatan di dalam Kristus Yesus. Kekelengen enda la terjeng banci sicidahken arah kata-kata, tapi kata si ibelasken sebagai wujud perbahanen bahwa kita patuh ras setia nandangi perintah Dibata si isehkenNa ku bas kegeluhenta. Poin si peduaken kekelengen kami, e me kap i bas ayat 16 seh 17. I jenda padan Dibata arah Yesus Kristus. Sope denga Yesus naik ke sorga, janji penyertaan kehadirenNa man murid-muridNa, termasuk man doni enda, enda ibelaskenNa erpalasken kerehen Kesah Si Badia. Yesus menjanjikan kepada para murid-Nya tentang Roh Kudus, si menjadi penampat, si erbahanca ajar-ajar e sada ras si debanna tetap tinggal bersama-sama, sampai Roh Kudus akan tinggal bersama mereka sebagai penampat si icidahken ajar-ajar guna nggeluh i bas kebenaren ras mpeseh berita kebenaren e. Bage pe kita kerina, Kesah Si Badia si ibereken Dibata ringan i bas kegeluhenta kekelengen kami, sebagai janji Yesus Kristus atan kita ngaloken Kesah kebenaren si erbanca kita benar ras mpeseh kebenaren e ku tep-tep kegeluhenta ras man kerina manusia. Poin si peteluken ayat 16 sampai dengan ayat 17. Kesah Si Badia si ipadanken Dibata e tuhu-tuhu jadi penampat. Arah kerehen Kesah Si Badia mendampingi, nampati setiap orang yang percaya. Enda sada bentuk pengajaren si ibereken man banta, guna si inget mulihi kerna kai si ikataken Yesus kerna kerehen Kesah Si Badia jadi penampat man banta kerina, termasuk man ajar-ajar. Kata enda mbabai bahwa segala sesuatu yang Tuhan janjikan, enda sada hal bukti janji itu. Dari janji itu kita melihat ras pe semakin mengimani pekerjaan Roh Kudus, ras semakin payo penandaita Dibata si telu sada e. Bage pe poin si peempatken kekelengen kami, ayat 20, e me ituntut kita bersaksi i bas kegeluhen si teridah. Setiap kalak si tek, tambah pemetehna, tambah pengangkanna, bahwa adi kita ras Yesus, ras Yesus lit lalap ras kita, kerina enda nuduhken bahwa kekelengen e ngerakut kita kerina i bas ketaaten ras kepatuhenta nandangi Ia. Kehadiren Yesus enda ras kita tetap ras Ia, nuduhkenca sada relasi si la terputus, tapi tetap enda berkesinambungen kegeluhen. Bagi Yesus tetap ersada ras Bapa, bagem kita tetap ersada ras Yesus. Sebab e me sumber kiniteken si banci si pegeluh i bas kita mengimani karya Tuhan. Bage ka pe poin si pelimaken tole i bas ayat 20 enda, bahwa janji Yesus enda arah kehadirenNa man kerina kalak si tek. Yesus mereken sada pergegeh bahwa Ia tetap nemani kita dalam kegeluhen si nyata, sikin enda sebagai bukti kekelengenNa man banta. E makana si imani sidalanken Kata Dibata e, gelah keleng ate Dibata e ras kekelengenta man baNa, teridah i bas kinirsadan si nteguh, sebagai penandai nandangi Dibata ras kerina pendahinNa i bas kegeluhenta. Alu bage kekelengen kami, i bas menekanken keleng ateta man Dibata adalah dasar dari segala ketaatan dan perlakuan kegeluhenta. Kesah Si Badia jadi penampat si setia tetap memandu kegeluhenta. Kita tetap ndeher ras Dibata dalam relasi si nteguh si la terpisahken oleh keadaan kai pe si mengancam kita. Jadi enda me sada bukti si ipeseh i bas kitab Yohanes pasal 14 ayat 15 seh ku bas ayat 20. Bage pe kekelengen kami, adi sipepayo erpalasken kitab Heber pasal 1 ayat 1 seh 3, nabi-nabi Israel pe ipake Dibata guna mpeseh kataNa. Nai nari seh paksa enda erdahin tetap ku kita. Jadi, tanggung jawabta adi enggo Dibata ncidahken keleng ateNa, kita pe ngaloken kekelengen e, ras relasita pe tetap lit ras Dibata, kita pe tetap nuriken kerna perbahanen Dibata i bas kerina tinepaNa, termasuk i bas kerina paksa kegeluhen si ibentasi kita geluh. Kesaksian tanpa ada kata berhenti, tapi kesaksian sepanjang hidup kita banci silakoken e sebagai bentuk penandaita nandangi karya Dibata i bas kegeluhenta i bas doni enda. Ulangen pasal 6 ayat 4 pe tangkas teridah ikataken Dibata nuduhkenca bahwa Ia me kap Dibata si tonggal. Dibata bangsa si iberekenNa man doni enda, Dibata si isembah kita arah AnakNa, Yesus Kristus, si tandai Dibata man doni enda, arah pendahin si ipesehNa sebagai karya Allah bagi dunia ini. Jadi arah perikopta enda, konsep Trinitas, lit telu pribadi i bas pelain-lain i bas diri Dibatanta, e me kap Anak ras Kesah, tapi tetap hakekat Dibata si sada e nge si jadi kinitekenta. Sialoken kata enda nuduhkenca pendahin Dibata e arah cara Dibata Ia erdahin, guna nuduhken uga Ia tetap banci mereken kehadirenNa man seisi doni enda. Allah itu adalah Allah yang maha hadir, omnipresent. Artina ibabai kita memahami di mana dan tanpa dibatasi oleh ruang dan waktu, Dia selalu berjanji dan selalu ada bagi kita. Enda me sebagai bukti Ia nandaken diriNa man banta, gelah si imani enda sebagai palas kiniteken si nteguh nandangi kerina perbahanenNa man doni enda. Tuhan Dibata si masu-masu kita i bas penandaita ras ngaloken Ia sebagai Bapa si tetap engkelengi kita. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur i bas lias ateNdu, o Tuhan. Keleng ateNdu si mbelin e jadi jaminen kal man kami, jadi pergegeh kal man kami. Aloken kami enda alu dem keriahen ukur, pasu-pasu jadi sada pergegeh guna nggeluh i bas kiniteken kami makekenca. I bas Kristus kami ertoto. Amin.